Si te has despertado con dolor de mandíbula, este video es para ti. ¿Despiertas con rigidez en tus mejillas? ¿Te duele al masticar? Eso no es normal. Voy a darte el secreto cómo eliminar esa tensión, esa rigidez, con ejercicios faciales. Haz círculos hacia afuera donde sientas mayor tensión. Haz círculos mientras abres y cierras tu boca lentamente. Comenta si alguna vez has sentido estos síntomas.